Galwad arall ffwrdd â Sam yn ei injan goch fel fflam. Gyrru achub pawb drwy'r fro, mas o'r tŷ neu lawr o'r to. Edrychwch co fe'n dod, Sam, Sam, Tan, achos helpu pawb yw nod. Sam, Sam, Tan, does neb tebyg i ti, ar o'r ein pentre bach ni. Does dim ots ble fyddwch chi, mewn pwll du neu fyny fri. Fe ddaw Sam a'i griw ar ras, ma' nhw'n siŵr o'ch cael chi mas. Edrychwch o fe'n dod, Sam, Sam, Tan, achos helpu pawb yw nod. Sam, Sam, Tan, does neb tebyg i ti, arwr ein pentre bach ni. Heddiw wnaeth Norman Price, 7 oed, greu hanes pan ddringodd i gopa mynydd Pontypandy. Cyrhaeddodd awr gyfan o flaen dringwyr mynyddoedd enwoca'r byd. Dyma beth oedd gan Norman i'w ddweud. Ha ha! Fi oedd gynta! Mynydd Pontypandy, wy'n dod! Am sathwch! Mae Jupiter yn barod i waith, diolch. Nawr, mae'r plant ar eu gwyliau'r wythnos hon, a chi'n gwybod beth mae hynny'n ei olygu. Norman Price yn mynd i drwbl. Nid Norman yn unig, allai unrhyw un o blant Pontypandy fynd i drwbl. Felly, byddwch yn barod am bennau'n sownd mewn railings, plant yn sownd mewn coed ac am... Defaid yn syrthio ar fynydd Pontypandy, sir! Y gwasanaeth achub mynydd fyddai'n gyfrifol am hynny. Creibol sydd o Crillington yn jocian, sir. Ddim o gwbl, Penny. Ni 'di corlannu defed colledig cyn heddi, yndi ni? Fodd bynnag, rhaid i ni ddisgwyl yr annisgwyl. Yr arwyddau yw llygad barcud. Sy'n golygu cadw llygad barcud ar Norman Price. So wedes i, sdim ots 'da fi faint o lygod dos 'da chi, smo nhw'n dod i'n siop i. A ble ti'n meddwl ti'n mynd ar hynna, Norman Price? Wi jyst yn mynd i goncro'r mynydd ucha'n y byd, mam. Wel, na'n siŵr bod ti'n nôl i gael dy de. Sori, Bella, chi'n nabod Norman? Wastad yn dechrau pan fyddai ar y ffôn. O, rhyw nonsens am ddringo'r mynydd ucha'n y byd. Bydd mam mor falch o'na i pan gyrhaeddai'r top a'r frenhines yn ymwneud i'n Sir Norman Price. Dilys, Dilys, wi ffili gweld. Bydd yna bu chi neu, Bella, trio bod yn trendy. Mamma mia, o'n i mas yn casu llysiau yn yr ardd gefn, a whoosh! Wel oedd y goch ma dros y stryd i gyd o'ch gardd chi. Dim ond enillad eisiau Bella neu rhein ddim drwg i chi. Wedi wythu bant o'r lein na gyd. Na, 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 es i draw i edrych yn llygad yn hunan. Ma'ch lein ddillad chi wedi mynd. Norman Price! Neith llond dwrn o gerrig ddim stopo Norman Price. Dwi ddim fel Norman i golli picnic. Yn enwedig pan fydd frechdanau bananas a marmalade. A chaws Caerffili a lot o jam. Be sy gyda ti, Mandy? Fi? Tamor o gacan oedd yn sbar o parting neither. Gathon ni dagana fyd. Oh, Mandy, ti di codi ofn ar yr ôn. Dim ond trio chwibanu fel deryn o'n i. Swnio'n fwy tebyg i eliffant gwyllt. O na, mae fe'n rhedeg at ymyl y dibyn, co! Bydd o'n iawn. Neith o weld yr arwydd, cw. Ers pryd mae Deb yn gallu darllen? O, mae'r cerrig ma'n mynd yn fwy. Wedodd neb bod i'n mynd i fwrw defed ag ŵyn heddi. Paid becso yn bach, ti saff dy fi, na i dachub di. O, o. Ar ôl meddwl, well i ni aros fan hyn. Beth rhywun i wylo amdano ni. Mae'n oce, mae fe wedi cwmpo rhywbeth meddal. Drychwch, Norman yw e, wi'n mynd i achub nhw. Na, Jams, mae rhy beryglus. Dere nôl. Mae Sara'n iawn, rhaid ni cael help. Aros yn fanna! Gadewch ni alw Sam Tân. Pa wasanaeth da chi isio? Gwasanaeth tân, plîs. Rhyw grwt yn sownd ar fynydd Pontypandy, gyda dafad. Norman Price. Mae'n iawn. Maen nhw'n dod i'n hachub ni. Cwbl sy'n rhaid i ni wneud yw byta jammy dodgers ac aros. Go, mae Sam Tan yn dod! Gret! Nawr gewn ni fynd gytre yn Jupiter! OK, Elvis, Penny. Gynta i gyd, rhaid ni weld ody'n hysgol ni'n ddigon uchel. Diogela Jupiter. Pidwch becso, Sam, da fi raff fan hyn, na i thwlu atoch chi a wedyn allai neidio lawr. Norman Price, ti di bod yn edrych ar ormod o deledu. Mond trio helpu. Nawr, Grinda, saf yna, wi'n mynd i alw Tom. Ddaw e'n i hofrennydd i dachub di. Waw, cool! Sân llonydd a llai o sŵn, Norman. Sam Tân o Bontypandy'n galw'r hofrennydd mynydd. Dewch mewn. Sut fedra i helpu, Sam? Ni angen hofrennydd, Tom. Norman wrthi eto. Yn sownd ar glogwyn y geifr. Dim probs, mate. Bydde na cyn i chi weud kangaroo. Drosodd. Mrs Price, ia? Mae wedi upsetio'n lan ddyn. Glywis i am yr hogyn bach. Ga i ffilmio fo ar gyfer newyddion. Cariwch chi mlaen, ond peidiwch wneud dim byd i upseto fe. Mae fe'n grwtyn bach sensitif. Dewch mlaen, Sam. Wi moyn yn he. Mae'r ôn ma di bita misgedi i gyd. Paid cynhyrfu nawr, help yn dod. Sam, fedra i mynd yn agosach, mate. Dwi'm isio tarfu ar y cerrig na gwneud niwed i'r hofrennydd. Drosodd. O reit, Tom. Gad y winch lawr o ble rwyt ti de? Na i drio, fydd Norman yn medru gafael arni. Gad i hynny i fi, Tom. Drosodd. Reit, Norman, ma beth wi'n mynd i wneud. Gwisgo'r harness ma a wedyn swingo draw i dy ddylad i. Fel Tarzan, ife? Na, oedd Tarzan ddim yn ddyn tân, Norman, oedd e? Dyma'r ffordd saff. Oce, Tom, codi rhyw 10 metr, neu di? Gwych, y brif eitem ar gyfer newyddion heno. Dilys, mae'ch cwtyn dewr chi wedi achub o'n bach. O, wi ffili edrych. Mae llon bola ofan arna i. Cydian dyn, Norman. Beth am yr ôn bach? Ddoi nôl i moyn e wedyn. Sa'n gadael erbyn hunan. Norman, paid dadle, wy'n trio d'achub di. Oce, Tom, lan â ni. Falle fe'n ôn bach, ti'n saff. O! O! O, dwi di llnau Jupiter bora ma'n barod. Be raid ni gnocio'r tolcyn e mas prynawn ma. O, llai aros i weld diwedd y gwyliau yma. O! Bravo, bravo, bravo! Mae Sam wedi concro'r mynydd. O i'n mynd i glymu Norman wrth yn ffedog i ar-lein dillad na gwyliau hyn. Wedyn fe'n gwybod yn gwmws ble ma fe. Ffantastig, Norman! Ond ti mor ddewr. Mor ddwl ti'n meddwl. Ti'n iawn, Mandy. Oedd e'n beth dwl iawn i wneud. Ond, ware teg i ti, nes di achub o'n bach. Sori, ond allai ddim help mod i'n arwr. Paid ti byth mynd i ddringo mynydd ar ben dy hunan to, Norman Price. O, mam. O'n i moyn bod yn enwog na gyd. Mae bod ar y newyddion yn rhywbeth allwn ni fyw hebddo fe, Norman. Be ddigwyddodd i'r salad neisa nes i ti? Salad? Norman! Edrychwch o fe'n dod, Sam, Sam, Tan, achos helpu pawb yw nod. Sam, Sam, Tan, does neb tebyg.